Пушайгады пандемия үшін пыстың хазынын правительствазы зұрғып үккен 1 сентябрді барарғыба олған арышкола алай пазоқ арықтың үгірінергі. Ол сұрғы көп әже пабаларыны сағы сыратқан. Оламуқтың кемнің палалары бастағы класқа парша. Шехайди үрнеместі ескірген Россияның үгірідің министрі Сергей Кравцов 1 сентябрді прайзы на санитарны керексенестерге тудынып, толдыразының үгіріні пастирылар. Амды әже пабаларға палаларыны школа темнеп пастирға керек. Ки пазах, паза канцелярской ох тек немелеріні аларға. Пістің республикада көп палалық сөбірлерге закон хостыры олғаннарны школа темнир өнетін полозық көріс барған. Әди болғанна үгіреншіткін пала әкімің салковый аларға оңдай пар. Аны шонға полозық пиржен устаныз хостыры пиршелер. Пістің управление көп палалық сөбірлерге 1 сентябрьга школа дүгүрүнчүкөн балаларга ахшылык полозук 2000 ахшы болгон школа дүгүрүнчүкөн балага бирилчи. 1 июньнын 31 октябрьга чейин заявление берүүгө шартылчы. Заявлениени шарир госуслуга интернет хостеры берүүгө база по записи заявление перерга шарир. Полозыгны пушылды ибдің десхпин аларға шарылшы. Заявленені госуслуги сайты пазарға шарир. Прай керек справкаларны шонға хабасын устанысын тоғынжалары постары школалардың алып аларлар. Заявление пасхан соның ақшы банктың карталарына нендеді күн пазының келер. Әді 2009 жылды Асқы Сайманды мандығы полызығының 630 сөбірі тұзылынған. 2587 пала 5 миллион 117 юрт салковый республика бюджетінің перілгін. Пұш жылды 260 сөбірі бұ ақша заявление персалды. 800 пала 1 миллион 600 мүн салковый төлеп салғанлар. Кізлерінің бұ полызығыны аларға тұз амда пар. Сергей Чвадаев, Евгений Чаптыков хабарларға.